Selle tagumise triibu taga, siin on see manat, seal, kus on see viim, järgmine triib. Kui 1500 meetrit, siis Lisett on tüdrukud juuniorid, siis on tüdrukud B-klass, on tüdrukud B, tüdrukud C on 3. Kätlin Varve on 30, on 13, on 300, on rohkem neid ei ole. See sama joon ongi. See ongi. Seda öeldi. 1500 on selgi, mida tuleb joosta. Just. Priit, ära kaugele mine! Priit, ära kaugele mine! Poiste oma pärast! Mina vaata, kus Tõnu on. Las ta toob kleepse neile, seest lõikab. See millest ära teid. Vaata Tõnu, jah. Kortel. Kleepsed on seest, ta teab. Jah. Ma helistan talle. Nii, ja tüdrukud taas meie ees kohe jäämas järgi joosta kaks ringi. Kõik on sõbrad ja selliselt koos ja midagi ei ole otsustatud. Aga veel on 800 meetrit minnagi. Tere Tõnu, kus sa oled? Mine palun üles, lõikan neil kleepse lastele. Jah. Ma tean, nüüd oli mingi 40 tükki, no 50 tükki. Kiirendada. Okei, võta Andrus ka, Andrus tuleb.
Ja, Andrus tuleb appi sulle, võta Andrus appi ka, siis saab hoida. Vaata kurs. Noh, okei, okay. Ja, et... Anette on saks ja teine peaks olema number 30, jah, Kätlin Korve. Üks läks maha, Piret, üks katkestas. See on juba saanud üsna arvestatava edu, mis iga sammuga tundub, et suurenebki. Ja viies võitleja meil siis number 13, Elina Käsperova, pidi ka üks jooksu katkestama. Kas käis konkurentide tempo üle juhu või muu põhjus, seda ma ette ei tea, aga igal juhul on meil järel neli jooksu tüdrukut, kellest siis kaks on ette rebinud number 10. Anette on saks ja 30 jätkin parve. Ja siis on tõusnud kolmandaks number 90, mis ette Villers. Ja neljandana praegu number 300. Karoline Uustal. Ja ongi käimas muide juba viimane ring. Jah, 1500 manamad koos. Seal on siis kookid ja kolmas koht on need pudingud. Esimene teine on kookid ja kolmas on kaks pudingid. Kes on tuntud? Aga siin ei olegi kolmandat praegu. Siin on üks esimene ja kaks paremat. Siin Ida-Virumaal. Tundub, et võtab oma ka täna. Et juba on korralik. Vahe ja üldse on päris pikad vahed tekinud selle viimase riigiga. Et teise koha saatus on veel lahtine. Aga võitjas meil enam. Nii, aga te võite aplodeerida. Anette on saks, number 10. Kiirem 1500 meetrit viinuk tulemas sünnis sisse. Varsti saame vaja teada, teise kolmanda koha lõpp on põlem, kas Kätlin suudab ja natult aga siis suutis oma edu hoida Lisette Villersi ees ja selline siis esikolmik meil võitja Anette Jansaks, teine Kätlin Korve ja kolmas Lisette Villers. Üks jooks ja juhul olema ja auinaks siis jänksi kohukesed ja sheikid kõikidele osalejatele. Nii et siis maad piimatööstus tuntud kui Parmi kauma märgi all on siis laste jooksuga toetaja, kes siis teeb jõntsi kauma märgi all omakorda kohukesi ja sheike ja muud maitsad. Nii on finissis ka number 300 Karoline Uustal ja sellega on tüdrukute jooksule joon alla tõmmatud. 1500 meetri jooksul. Sõb 1500 stardi list on. Poiste oma on ka. Kas... Vahepeal on nau tõstumine. Nii, siis Marjale.